Bubagrani tei hamnai. Kha rok ta koi di, aswk kha ta koi di. Jotono chaitok lai chwng chini dophani joto rwng swrwngnai kaham tongnai rok borok jotono hamari wngthung. Bubagra bo je wngmani chubai tongo. Chwng nini bagwi bo je chwng mani mani kebo Jisu ba mwtai kwtai rwna je wnglaimani chwng surilainai, suribo tonglaijao. Kha ta thwi di no aswkno phan khaiwi kha ragwi hamwi chai bwchana chaitokmani bwkha ma raklainai. Ao, hwnkhe tini bubagrani achaima sal no rwgwi chwng kami o bisi beremo je chini takhuk bukhuk song je sak hamya wng tongnai rok, chaya chukya wng tongnai rokno chwng bubagrani omo achai salo chwng bono chubamung lai tonglaio. Tini chwng haino hai 11 Mandai Block Committee ni bising klaijak, tai Dakdutwisa sub zone ni bising klaijak South RC Nagar, South Ramchandra Nagar bisini bising klaijak chini bukhukjwk ni bobo thanai bisik tham romwi bemar wngwi tongkha, yakung yak khulijak. Bini porimung to kaham, B.Com Honours Accountancy khlai tongo. Mo hai kaham students rokno, rwng swrwngnai rokno omo hai khe bahai khe chalainai dophano mwthang twlang thang tini o hwnkhe omo hai rokni educated person rokni borok rokni bo chini bosongo tongna nang. Haini bagwi chwng jotono je mansak je chini mo news rokno nuknai rok Kaitorni thani hai khe bo mwtai rokni thani dupkathi kaisa, mungmati kaisa rwi phano borokni hamarini bagwi surijabai di. Mwtai rokni thani sanlaijabai di, bubagrani sakni hamari bo sanlaijabai di. Amo hai wngwi chwng tini bono kisasa je chini parisak chwng bono kisa misa rang rok rwi chubalainai. Bini sak hamarini bagwi chwng bono kisa rang rwi chubalai. Koinai chini joto 19 dopha bosong jatirok, takhukrok, bukhukrok, mo hai kebo bemar wng tonglaikha hwnkhe jani ja amchaio je mari parisak khe chubamung rwlaiwi chini bosongni omo hai rwng swrwngnairok tongnairokno nukhung chukya chaya tongnairokno chwng omo hai khe chubamung twi rwino hamari rwlai de manlai, takhuk bai takhuk kwthalai chwng tonglai de manlai. Bubagrani mo thansani kokthaino chwng omo hai kheno pirlainai, omo hai kheno jotono bwkhao bo chwng rwlainai, amo hai uansugwino chwng tini mo hai khe chubalaijak. Hwnkhe sir kok kisa saui je tini to chwng bubagrani je achaimani sal je rwgwi je chwng je palai laikha. Hwnkhe abono rwgwi je tabuk chwng bono je haimano chwng chubachu rwlaikha. Oboni poroborti o sir mane bini kunu kunu da tongno, mane sorkari mane government ni je fund to kunu to tong. Ao. Bobo to salainai, chwng tabuk aswk kok salsi. Hambai, tini 4 July, Bubagrani. Bumung swngnani se. Tini 4 July, Bubagrani kwthar achaima sal. O salo rwgwini chini Bubagrani dagijak bai chwng tini chini South RC Nagar bisi tei kami tei Badra kami tei chini khoroksa bukhukjwk, 3 bosor hai romwi sak hamya wngjak, yakung yak bwkhlaijak, kunu sago bini phan maya. Chwng tini obo hai khwnawi chwng tongwi manliya, tini salo chwng chuba lainai hwnwi chwngno phailaijak jakha. Chini tini oro phaimani ta chini sub-zonal, Dangpisa sub-zonal chairman, chini bisini chairman, vice chairman, tei chini youth sikla rok bebak tongbaio. Khub obo haino khwnawi nai borok kha belai khe nangwi tini kisa misa jotono yak bai yak chuba laijagwi chwng phailaijak jakha. Abono joto lukurok tini abono koinai chini bukhukjwk college o pori tongo, sixth semester o, abo bo sak hamya, aboni bagwi belai khe chwng kha khamo, kha dukhu nango. Obo hai chini rwng swrwngnai khoroksa dophani chati wngwi tongnaino chwng chubai manya, bo tini thongorok kwlaijak. Oboni bagwi chwng koinai chini TWF, chini bwrwi bodol, tei chini sikla bodol, sikla sengkrak rokno dak twisa under, tei chini haste haphang, haste haphang no bo koio, phai borok kisa nai phaijak thung. O rang bai kisa misa bai to bongni nok nukhungo borok uko choliya, hai phano kisa sa phano borok khlai manano hai ma tongo. Tei bongni nukhungo belai no jwngjal, kebengmung kotor, bongni treatment khaina bagwi kwbangma rang nangwi tongo. Tei aboni bagwi chwng phan pailaiya, haini bagwi chwng joto Tiprasa chini, sara Tripura ni chini lukurokno chini kwbang kuk khlai chini iko ADC haphangno chwng khabuk bai koijago, norok bo kisa abo phai nai phaidi, jeswk mankhe norok chubana bagwi saitok laijadi. Hambai. Je hamya kwlaimani kai bwswrok balukha? Abo bosoro 3 bosor wngkha, hwnkhe 3 bosor wngmani bisingo kisa hamwi hai kisa choliwi tong tongo. Hwnkhe tabuk o bosor khaikhe teisa tabuk ponchoto poncho 7 mas choli tongo. Bisi hamsi tongmani aboni. Hwnkhe nini khe tabuk je hamya kwlainai ni buma. Buma. Buma khe bupha. Hwnkhe tabuk je nongni je naimung, tabuk chini je hapango ba tamo hwnai je chini nongni je naimung, khao naimung bwtwi nai. Ang tabuk ang naio ani nukhungo jai pun tok wak tongmani jotono pasigwi phetok bini jotono naibai sukha. Hwnkhe abono ani angsajwkno teisa ani thani ang chubachu mano hwnwi ang lukurokno chubachu sano ang. Acha. Hwnkhe chini je tabuk ang chini ani bwsano chaya chaya nwngya nwngya khe kosto khlaiwi poriwi twi haimani. Bara batiya tongwi se poriwi chana buchungno chaya khlaiwi ang kosto khe pori twi haio ani bwsarok. Hwnkhe tabuk norok saijo naio ta? Ang tabuk saijo lukurokno saijo de naimano ang. Thik ase.